wethu ukamata kamalangana kankosi yam tukangqangu kasikhobo katoku kangconde katshiwo kaphalo kangcaleka karharhabe kambe ke kaloku siyamxholela utata uMandela ngokusithengisa kwakhe kodwa sicela ithi benye kuwe nkulunkulu namandla sicela umoya katata uMandela wo-1960 ungene kuJulius Nyerere Malema sicela umoya kaChrisani umoya kaPeter Mokgabe umoya kaZef Mutubeng umoya kaSolomon Mahlangu umoya kaSteve Biko umoya kaSobukwe umoya kaSabelo Phama ndinqula kaloku ndicamagusha ndikhoza umoya kaJaka kaSenza ngakhona ndinqula ndicamagusha ndikhoza umoya kaMaqoma ndinqula ndicamagusha ndikhoza umoya kaXeleka Makhanda ndithi imimoya ndini yabantu abadala kanomphathise lo mntana siwezi ulodo olubomvu asisekanana kuba kaloku thina inkululeko yethu ibe kukujika kwabantwana bethu batye thina ibe kukujika kwabantwana bethu babenza izikoli kuba kaloku ilifa labo lityiwa ngabantu basemzini mabagoduka abantu bashenqele bazokwazi abantwana bethu bafumane ukusebenza bazokwazi ukuyeka ukutya thina batye umhlaba suka yasabela ikathazo singeni abo kwikomanisi kuka sakuka kuka sikwanga kuba kuka mntwana endala nawe soze sithi